un o fridiau caletaf y Deyrnas Unedig sy'n medru goroesi ar fynyddoedd ucha Lloegr. Hyd at 2,000 o droedfeddi uwch ben lefel y môr yw'r Herdwick. A dyma un sydd wedi bod yn cadw nhw wrth blynyddoedd nawr. Rhyw 100 ohonyn nhw, efe? Hywel Griffiths o Lan Gerrig? Ie, oes, rhyw 100 ar ei lle rwle. Rywle? Ie. Bryd fel na i nhw, efe? Ie, lyco crwydro yn bach. Ond maen nhw dod nôl ebyn Gwanwyn yma. Maen nhw'n dod adre o'r rwle. A dyna beth sy'n dda am Dafa Fynydd, chi'n troi nhw'r mynyddoedd yma, a maen nhw'n edrych ar ôl ein mynyddoedd ni hefyd. Ydyn, maen nhw'n rhai da am bori o'r ucheldir, maen nhw'n hoffi well bod lan ar y mynydd na lawr at tir isel. Be sy'n ei gwneud nhw yn fryd caled? Sef maen nhw yn medru goroesi ar ein tiroedd uchel ni? Wel, mae'n corff caled o'n nhw, maen nhw glân caled o'n nhw. Masgwr da yn nhw, maen nhw'n gallu cadw i gerdded a'i grwydro. A'r gwlan, chi'n gweud, mae'n ymlaen caled ofnadwy, yn dweud, mae'n sychu'n gyflym. Ydy, sychu'n gyflym. Sy'n beth da pan maen nhw ar y mynyddoedd yma, a'r holl law ni'n cael yng Nghymru, beth bynnag. Ydy, a mae'n gwlan bach rwydd i gnifo. Pawb sy'n dod ac o'i gnifo, maen nhw'n mynd yma Herdwick cyn y ddadau Gymraeg. Wir chi? Ydy, maen nhw'n easy cutting, o'n mae boes yn gweud. Ie. Ydy. Achos mae'r ddafod Gymraeg, os nag yw i yn barod i'w chneifio, mae'n medru bod yn heriol. Ydy. Troi y mas i gadael i am sbel. Ie. Dim yn troi gneifio ddyn gynnar iawn. Ond fan hyn nawr ni yn osbarth y ddafod flwydd. A mae yna rhyw liw coch ar dop y cefnau nhw. Beth yw pwrpas hynny? Wel, wi ddim yn siŵr iawn, ond fi'n credu fatha tîm einir fel tîm y mas yn o sadwn, bach o golir yno, ti cael dangos unan yn bach o well. Bach o sgleir, bach o sparc. Ie, maen nhw'n dangos unan. Rili, ac yma'n dal a'ch llygad chi pan bych chi'n gweld nhw'n mynd yn cerdded o amgylch y celch. Maen nhw'n lan yn nhw Cymru a le maen nhw'n dod. Dyn nhw'n magu o o'i menyw na dafad flwydd yn ymal iawn, y boes na. Maen nhw'n nes bod ni'n 2 flwydd oed. Maen nhw'n magu wrth nhw. Wir? Pan hynny? Maen nhw'n cael tyfu a fi'n credu mwyn i tyfu, ond dyn ni lwcor o hwr yn nhw ddafad flwydd. Lwcor cadw dim passengers. A hefyd, mae fe yn beth da i roi hwrdd i nhw'n ifanc. Ydy. Erbyn bod nhw'n bwyna am y tro cyntaf yn 2 flwydd, os nag nhw yn famol, mae fe'n hynlle wedyn, mae'r hwn wedi mynd. Wedi mynd, ydy. Mae'n ddafad sy'n sefyll efo roen yn ystod bydd hi'n magu dyn ni'n gynnar. A beth sy'n ddifur am y defaid yma? Maen nhw'n debyg felly i'r Dalmatian yn y cwn. Maen nhw'n cael ei geni yn ddi gyd, ydyn nhw'n mwy na lai? Ydy, maen nhw'n ddi. Mae bach o winni ar eu pennau nhw. Ond fel maen nhw'n hynach, maen nhw'n yn y wyn. O hain hollol wyn. Ebyn bydden nhw'n 4-5 oed. 5 oed. A'r Dalmatian yn cael ei eni'n wyn ac yn datblygu sbotiau dion. Ydy. Ond mae eitha tebyg o ran beth sy'n digwydd, yn dweud? Ydy. Oes na un yn benodol yn dal eich llygad chi fan hyn? Wel, a mi weid dim ar y foment, ni fyddai siwr anghywir. Na bod lwc fi, wy'n mynd i gweld eu cegau nhw. A wedyn maen nhw fod yn wyn o flaen y goes flaen, maen nhw fod yn hollol wyn tu mewn y gesel. Mae wedi gwneud i benderfyniad, dwi'n credu. No, wedyn nhw'n... O'n i'n meddwl, mae'r beirniad yn gyflym iawn yna, so wedi gwneud i benderfyniad. Mae'n dod at y stiwardiad i holi beth sy'n... Ar y beirniad yw Mr William Rowling o Gymru. A dyma lle mae'r ddafad yn boblogaidd iawn yn yr ardal yma. Mae yna griw goheliaeth o'n nhw fyny yna. Is i fyny tad blynedd ôl yn y sel. 9,500 o fogiad a 8 menyw yn cael ei gwerthu a 1 dyrnod. A wedyn ar ddi Gwener, ar ddi Sadwn, 500 o hyrddod Herdwicks yn unig. A ddyn tripyn o goriau llygad gweld 9,500 o Herdwicks yn un man. O glei. Dod yn mewn yn bobi 200 i werthu. A wedyn sy'n chi eisiau prynu 20 cyntaf mas a dechrau to. Anygol. Oedd that teg yn dweud fel yna? Oedd that teg. Fel am nhw'n gwerthu'r blackies y fe yn yr alban? Ie. Mewn nhw gyd 200, 300 mewn i'r ring. A wedyn werthu. Os ych chi eisiau 20, 100 neu cwbl. Profiad a hanner. A mae'n bwysig cael y profiadau gwahanol yma, yn dweud? Ydy. Wel, diolch o galon i chi. Nw'n i adael i o gylch y defer yma chydig ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill dafad flwydd Herdwick o'r Sioe. A dyma ni canlyniad y nosbarth y ddafad flwydd Herdwick. J. Morgan yn ennill. Cedi Maite, a wedyn mae Kevin Bowman a Joy i'w wraig yn ail. A Anwen yn rydydd.
Anwen Jones, Pantgrefel, Llanfynydd, Sir Gar, yn drydydd. O, da iawn, dosbarth difyr iawn yn dweud. Oedd, bach... Chi'n cytuno gyda'r drefn? Mae Cynffon yr un sy'n gyntaf, ychydig yn fyr, ydyw hwnna'n rhan o'r unwydder bryd? Cynffon hir, edrych yn well ar ddafar fynydd, ond falle bod wedi thorri ddafar y lle cnoi pan oedd hi'n bech, falle. Mae bethau yn digwydd yn dweud. Ydy. Wel, diolch o galon i chi am y sgwrs, yna i fi nawr draw i weld yr enillydd sydd wedi ennill fan hyn nosbarth y ddafad flwydd. Congratulations! Thank you very much. Amazing! Yeah, really pleased. It was a really strong class as well. It was, yeah. Everyone's turned the sheep out really well, so yeah, really pleased. What's so special about this breed? They're just quite cute, aren't they? They're really low maintenance. You know, they just get on with it, and they're not too difficult to look after, and they're just really cute. So. Very hard breed, aren't they? They are, yeah, really hardy. Yeah, we live in mid Wales, so they just get turned out up on the fields and they just eat any old rubbish. And they don't take much looking after, so that's really great good. to hear. Yeah. But how many have you got in the show? I've got 4 here today. Yeah, I've only got a small little flock. I've only got about 12, 13. So yeah, really pleased. Well, great. Enjoy the rest Thank of the show. you very much. Good luck Thank to you. Diolch. Thank you.